Kon ta bai muchanan? Awe mi ta bai konta bosnan di e ayuno berdadero, e ayuno ku ta agradá nos Dios. Awor, kiko ta nifiká ayuno? Abo sa? Wèl, laga mi konta bo. Ayuno ta pa apstené for di kuminda, kustumber i tradishonnan. Apstené kier men pa bo keda leu for di algu òf keda sin hasi algu. Por ehèmpel, tin hopi kos ku nos gusta, tòg? Uhum! Nos gusta un bon burger ku batata, sal, limonada, ijskrim. Umm! Nos gusta hunga wega tambe. Tambe nos gusta ku ta bezig ku nos telefòn i nos gusta un dushi cupcake. Abo tambe, tòg? Ora nos ta abstené, ta nifiká ku nos ta keda leu for di e kosnan aki. Keme nos ta stòp di kome burger, limonada, cupcake, stòp di hunga nos weganan i tambe baha man na nos telefòn i tambe stòp di hunga ku nos tablet. Awor, dikon nos ta yuna? Ban wak, muchanan. Dios ke tin un relashon ku nos. P'esei el a manda su Yu Hesus pa asina dor di su Yu Hesus nos por tin un relashon kuné. Awor, ora nos ta hasiendo orashon, buskando nos Señor Hesus, nos ta meimei di orashon, anto diripiente, Ai Dios, mi telefòn ta ring! Ata, Señor Hesus, warda mi, warda mi! Dame bai hunga mi wega un ratu. E e, mm, dame come un ice cream, dame come un ice cream un ratu bin bek. Ai Dios, mi ta hasi orashon un bes aki. Anto asina tur e kosnan aki ta kita nos atenshon. P'esei den ayuno nos ta apartá i abstené for di tur e kosnan aki pa nos por buska Hesus i asina nos por tin un relashon ku nos Dios atraves di nos Señor Hesus. Awor, tin hende ora nan ta yuna, nan ta bisti paña i saku i nan ta para na skini hanchi pa tur hende mira ku nan ta yunando. Ora hendenan ta yuna asina i nan ta kome berdura so, fruta so, pero tog nan ta pleita ku otro, zundra otro, hasi malu ku otro. I tambe keda hasi lokual ku nan ta gusta, manera hunga nan tablet. E manera di yuna aki no ta e berdadero ayuno. E berdadero ayuno ta sí bèrdat pa nos kome fruta, berdura, abstené for di karni, pero tambe abstené for di kosnan ku nos ta gusta manera nos weganan i tablet. Tambe nos mester ta den orashon. Ayuno semper ta kompañá dor di orashon. Pero tin algu mas super importante ku ta hasi e ayuno e berdadero ayuno. Abo sa kiko esaki ta? Laga nos ban wak kiko esaki ta, muchanan. E berdadero ayuno ta pa kita e kadenanan di maldat i pa los e kabuyanan di e yugo. Tambe pa parti pan ku esunnan ku tin hamber i duna paña di esunnan ku no tin. Tambe pa yuda otronan I tambe stima otronan. Muchanan, Isaías 58 ta bisa nos pa nos no mustra dede riba otro, tampoko hasi malu ku otro. No, no, muchanan, tenta otro mucha no ta bon. Tampoko den temporada di ayuno. Den temporada di ayuno nos ta stima otro. E berdadero ayuno ta abstené for di karni, kome fruta berdura, Abstené for di kosnan ku nos ta gusta manera hunga nos weganan i nos telefòn, hasi orashon, kibra e kadenanan di maldat i e yugo, stima otro, yuda otro i pa no hasi malu i mustra dede riba otro. Laga nos ban hasi e berdadero ayuno muchanan. I te otro bia ku Dios ke.